Yo! Live on the mic! Malawi! Next! Yo, Tkay Mw! Fire! Master on the lina with the prettiest in the pala. I get on the Miami lina wolo tango kala. Kapuse master ni yako kabina yako ndala. Asako was a next. Mike bato indishama na mabani ngofoka. Wakumana ndoli mbikira pango sati ofoka. Nikupasa chimbama pakapato kuboka. Ine di king rantondo wadoka. Yo moto chikulilengi kwa mando no libenzenu. Ukonde no kisanga mwende yondi pangisa nsenu. Ni mayemba po every day always. Sunga peke pa ine wolo don't always. Akosana taona ni wandipasa kukuku. Mandipasa chipona eya chidututu. Pano chukusisa mpela chikungoti tututu. Ine nifana wahita uvela chitolilo. Makanisa bwangi yapo makosa nai. Dimawona ngati kuno ndipesa cha sama. Piwosi mandipasa kampana. Zote kawina pato indiye kakunama. Ine wandisi masonga tikasisi. Nimata isisi sunga nduse wajisi. Nukunyika pa flisi. Umagwa mabasa kondi ya kunyu afiki umagwa. Yo ngati yena kupopa lelo tela pompa. Anakutandisa kukulembela soka fopa. Digwanu kunkwa maku ngati pranga makuopa. Ine ni next ndima yema. Mfana uchaona ni mabawa yamba kupepa. Afana Nexy akuzapa wakumpemba. Ine nifano hita mpanga. Mastelo kusita. Mastelo wako ndo kwinyika lelo dekati sita. Yo ndiwe kecho Nexy koma ndiwe wawona kono. Ndimafuna kuno ndipeseti maiko. Kote wangu wonda kono ngati kanchiko. Panga okulimpa na ndiyile ndiyenda kukwila panga ukulimpa na ndikukwelo. Wafala shata white inenda fala kaelo. Kesoko sulo uchana mukwilaso. Iwe sunga pregesi. Iwe nifana wasoka. Yo, zomwezi paka na makate mela mpini. Kutiwa mumatiwa soti na yundi machini. Depano papasi, yeti wone la paskini. Kuti Nexy papi dipano wakupa maskini. Kanino, dekafana hii, nifinye. Wango una kakosi koma nifinye. Ndinifana wo hita, fana wo kuya. Nexy, ndagwiranga ndichikwiya. Ati, ndichibona koma dawona ndichipuru. Yo Tkay, ndedikila uone pano pandi kuTkay. Bwana kuna misa soti iwe umayimba. Wakumana naso lelo utse kula mimba. Chokwawa, chakumana panga ndicho semba. Ukupala mapasi wakuti unalemba. Ha! Iwe nifana, that's why uma ndichafada. Mfana lelo ugwada, ndikujesa zigwada. Ukandiona iwe uzigwada ndinifada. Dala ya komesa, ona ineyo ndikukomesa. Lelo ndimbi kokomesa. Umanga PJ kokomesa. Tkay, style ya madi papiti ndi ike. Ulibe talenti, zokuti mudanso unangopeye ya lenti. Yo, dekapanga nyimbo zanga ni mapela kwa junta. Apa ukundiona weka wayamba kunjuta. Ndinefana, ndikumwesa ngati shuta. Ndinefana, koma pano ndikushuta. Yo, master ndili na wambida alipo chigululu. Umayenda chosemba wakumana nane gululu. Ayo, ndiwe chifana chankono koma pa ine sunga limbe. Pobwela ine, ndasigilaso tu mulimbe. Muka mabwela ndine branga, mulimbe. Mastelo ambili, osati mutu mulimbe. Yo, mastelo okwiya, mastelo wa ichocho. Kungo ima pa pranzi mana mafiza singoti Nexy ichocho. Aduwa valaga waiti koma iye ndi nkazi. Ka mastelo amene akuyika ndi kazi. Ine ndikangofika mastelo mwamba akazi. Yo, ukunguyimba ndakamasi kulibwino kuimba kundiye ungoleka. Chifukwa mano Mike pato ndiye ndo inakale. Koma chimozi mani osalozana. Chifukwa kwano kuja ndiye ndiya sinanga. Biri ndo inakale. Masonga tikazizi sunga nduze waizi. Ndinefana wa Nexy.